All India Radio Kohima khihni. Khihni khinu nimung 8 kam 1202. Kheakü inchi thuruk kingbah atükheak thürü tsokhi, yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni apsu thiyu susheak kenuk tsüla hode kheahsuhshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Ato kiulongthsüpuh Modi hode mihtsürübo kilim India yo G20 presidency thsungkheak logo design aji achihpü ching shihcham lushihpü thado. Nagaland hode akhuhbe Edu Connect Conclave kam 1202 ju Kohima ching zopü thsülah. Tüsho NST hode aso bus lolungbe ju Aghunaga chingnü Dimapur khiungde atsahpü khimshuhjihdo. Thiyu susheakbo akinü shuhsüde khülang a soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode mihtsürübo kilim arübe India yo G20 presidency thsungkheak logo design aji achihpü ching shihcham lushihpü thado. Modinü athakhi ha ju ju a adungto thsüde lomi yo athunuzürübo kheak lümlung rükri atsü dak lakhi dünkheak aji achihpü thsakambah leangkhichoh. India hode G20 yo presidency ju akhuhbe thsüde müli khinu kam 2022 chingnü hando khinu kam 2023 khiungde alupü thsülah tüsho G20 Summit kam 2023 ching arün thsüpü thsülah. Ministry of External Affairs hode logo designs thsüpü jiyukchoh. Tüsho wendo ju a arübe khinu thüne nimung khiungde khimshuh a alabah. Akuk ngürü ju a thsambah sho lakh khülang kheak awung thünim jihpü thsülah. Tüsho ju khin kheak tsüdakde alakhi phüngü kilim awung 55, 55 jihpü akhuhlah. Logo design thsükhi ju a G20 dünkheak thsüde ahukhi lapia. Tüsho Amrit Kaal India yo arübe 25 hantsah chingnü kam 100 khiungde dünkheak thsüde ahukhi ju alapia. Tüsho National Tricolour adenato khibo jushe atsünü thsakhamkhi lapia. Nagaland yo akhuhbe Edu Connect Conclave kam 2022 ju ha khinu thürü tüsho 11 nimung Kohima chingnü alupü thsülah. Nagaland Board of School Education, NBSE hode amikheahshihkhi ju a Investment tüsho Development Authority Nagaland tüsho North East Educational Council lung School Education, Higher Education tüsho Technical Education yo departmentsbo rukhüh thsürübah conclave ju thsakhamlah. Education Expo hode akherbo kilim admission lümkhibo ju vocational tüsho employment oriented institutes tüsho courses, fee structure, scholarship tüsho püpü lümkhibo lung sho arung thsungkheak optionsbo zojihkhi dünkheak thsüde thiyusheakbo ju ajihpü ajihkhi labah. Kohima kiuto thsungkheak NBSE nü mokhitde alakhi schoolsbo yo akubo kilim thakhi class 10 tüsho 12 akherübonü Edu Connect kam 2022 Capital Convention Centre ching beshihpü thado. Münchi ju a MyGov Nagaland YouTube channel hode district alala ching live broadcast thsüpü thsülah. Ha dünkheak board hode institutions yo akubo kilim mushukkhi ju a arü puyo puyo district education officersbo lung thsürübah live broadcast thsükhi münchi ching akherübo ju abeshihpü thsungkheaknü adenato jihshihpü thado. Nagaland State Transport, NST hode aso bus lolungbe service ju Aghunaga chingnü Dimapur khiungde atsahpü facility ju publicbo kilim khimshuhjihdo. PHED Minister Jacob Zhimomi hode wüni Niuland District bukkhüp Aghunaga EAC Headquarter ching State Transport bus lolungbe ju officially tankihjihdo. Aso bus service hode limro kilometer 106 tsahpü thsülah. Atsah musupü kim ju a Aghunaga chingnü Dimapur lim üpü yapsu thuruk king ching tsah musupü thsülah. Tüsho Dimapur chingnü Aghunaga ju a muzhu muro arülim mahsam king ching tsah musupü thsülah tüsho tsüngka muro arülim mahne king ching tsah musupü thsülah. TR Zeliang ju a 13 Nagaland Legislative Assembly ching opposition yo limberü lakhi chingnü bahjihdo. Commissioner tüsho Secretary Nagaland Legislative Assembly Dr. PJ Anthony nü thiyusheak khülang akhiukshihkhi ching thakhi, müngühkheak NPF Legislature Party nü United Democratic Alliance lung thsürüpü lümkhi thsakhamkhi tüsho NPF Legislature Party yo limberü TR Zeliang nü bebah Naga People's Front yo 200 membersbo ju Nationalist Democratic Progressive Party lung thsürükhi tüsho Speaker yo order thürü schedule yo para 4 clause 2 bukkhüp Nagaland Legislative Assembly yo members disqualification on ground of defection rules kam 2019 ayannü April kinu 29 nimung arü yo claim ju zobah 13 Nagaland Legislative Assembly ching opposition yo limberü chingnü TR Zeliang ju bahjihdo. Defence Minister Rajnath Singh nü athakhi, arü dung dangpungbo ching aso centresbo thsakhamkhi ju la. Apinü athakhi, regionsbo North East nangde jua arü küdah thsüde develop thsükhi lang yung tütüshe lomi yo jakih jera limro khülang kamdode thado. 63 kipü Raising Day leangkhipü New Delhi ching münchi khülang thsakhambah alukhi ching Border Roads Organization BRO yo ranks alala kilim api hode thiyu thayukjihdo. Minister nü athakhi jurü dangpung ching jakih jera lapü ju adungto khülang a tümütüsho North East region hode India ju South Asia tüsho South East Asia kheak miching kihshihchoh. Ha All India Radio Kohima chingnü thiyusheakbo mutuklode kheah soshihchoh. Nagaland Legislative Assembly yo member Krihu Liezietsu nü athakhi, jukthela ahorkhi ching Nagarübo ju a dükde apu ayakli mutholoide kimlak ngükhi ching lade thado. Apinü ha yusheak ju a Khelo India Centre Football athrürübo ju Indira Gandhi Stadium Kohima chingnü üni khimshuhjihkhi dünkheak thakheah. MLA nü athakhi state ching lakhi ahorirü tüsho sports administratorsbo hode jukthela rhimo ching mulongjihde la. Apinü athakhi Youth Resources tüsho Sports yo department ju a kimlak lalashe zokihchoh de thado. Liezietsu nü athakhi state ching sports infrastructure ching ahihkhüh amüthrikhi ngükhi ju a mulonglam lakhi khülang ah de thado. Nagaland Youth Resource tüsho Sports Advisor Zale Neikha hode üni Aso Sorkar High School yo building Sakhabama ching khimshuhjihdo. Tweet khülang ching Advisor Neikha nü athakhi building ju a Education Department, AHOD tüsho HODs chingnü officialsbo lade khimshuhjihdo. State Level Screening Committee khülang ju atsobe National Voter Awareness ajihjihkhi ching atsü content mokhitkhi lapü kheahpü thsungkheak thsakhamjihdo. Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar nü athakhi panel ju a Election Commission of India nü ha khinu atanki lim kilangjihkhi yande thsakhamjihdo. Phüngü member committee hode May khinu 9 nimung shurujihpü thsüla tüsho committee kilim ashido nimung jihpü thsüla. State Department Agriculture chingnü officials yo team khülang hode April khinu 19 chingnü 25 khiungde Sikkim rhuakheahde yübah thulu wochak rhimobo yima kheahdo. Judükheak Agriculture Technology Management Agency, ATMA, Joint Director Dr. I Amanla nü bebah le team hode Lingmo Bayo Gram Panchayat Unit, GPU bukkhüp Beptong Lungmo ching thulu rhuakheahdo. Tüsho Vijay Kumar Saba yo thulu South Sikkim ching yübah kheahdo. Nagaland officialsbo hode nüshe Krishi Bhawan Tadang ching yükheah tüsho Director Semidi Sikkim tüsho Agri Department yo senior officialsbo lung asukachihkhi ju lado. Arü hode ashulim Farm School Integrated Organic Farming System Tsalamdang she rhuakheahdo tüsho küpü ju Sikkim Governor Ganga Prasad nü kheahde la. Alice Yhoshü ju a kam 2022 tüsho 25 tenure thsungkheak Kohima Press Club yo President müyuklodo. Api lung asa CEC Athuno tsükrü tüsho Ozung Lümbah Jamir arübo hodenüshe Executive Committee ju mutuklode lang arhimopü thsülah. Tüsho aso müyuk alakhi Treasurer Menku Zodunu Lin Yu de alabah. Aso mükhita alakhi KPC President nü team nü arü ako jihkhi thsungkheak makshe jihdo. Yoshu hodenüshe membersbo kilim mutuklode lang arü akode tüsho arung jih achihde rhimoshihpü thado. Aso team kilim makshe jihde Advisor to Chief Minister Abu Metha nü club kilim asühkhi mükheahshihdo tüsho kheaküshe aliberü nü limberkhi dünkheak thado tüsho team ju akuk akhiung ngüshihpü thsungkheak thado. Thiyusheak arün thsüde adungto yimukbo khülang soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Modi hode mihtsürübo kilim India yo G20 Presidency thsungkheak logo design aji achihpü ching shihcham lushihpü thado. Nagaland hode akhuhbe Edu Connect Conclave kam 2022 ju Kohima ching zopü thsülah. Tüsho NST hode aso bus lolungbe jua Agunaga chingnü Dimapur khiungde atsahpü khimshihjihdo. Kiuto apsü thsungkheaknü thiyusheak ju lang labah kheakü shojila tüsho api borü kilimnü berü muzho khün thsükhi sobah.